Cîneka dizd. Cêk ben, cêk nîben, yo cîneka safîyek bena. Cînek bêr xu qefilnena û meftê xu cêk nimnena, vêr xu dona hêt çarşî ya. Rayîr ra yo merdum kon cînek vernê. La awir mîyerik qet wêş cînek nîşin. Cînek kuena vernê mîyerik û vona, ya merdum, awir tu qet wêş mi nîşi. Ti cara monên dizdon. În çim çim dizdon ê. Bo kîyê mi ho filan cad. Meftê mi ho filan cad. Zêrd û sîm mi hê filan cad. Wilay yo zêrd mi yan zî ya sîm mi vîno ez tu ra zonon. Mîyerik ca don piro şin, ca ki zi cînek tera vat, meftê xu vejin, ber kên a kuon zerre, sîm û zerdon xu gên û vejyon teher şin. Cînek gêrena a yena kîye, eg dizd kot zerre, rişk rişkon ser nîverdo. Mîyerdê cînek yen kîye, mîyerdê xu ra vona, mîyerik wilay dizd kot kîye ma, la mereq meker, ez dizd ma şinazdena. Ez êr wextêk şîne çarşî yo merdum kot vernê mi. Çimî eynî mendê çimon dizdon. Mi cad zona o dizd. Mi vernê yi girot mi tera va, în çim çim dizdon ê. Bo kîyê mi ho filan cad, meftê mi ho filan cad û zêrd û sîm mi hê filan cad. Wilay zêrd mi yan zî sîm mi vîn wi ez tu ra zonon. Û ez omîya kîye eg raşta her çî bird, cara rişk rişkon mar nîverdo. Mîyerik von, cînêk wilay ti heqlî, dizd ma eynî o wo. Ti dua bik, tu zî nîbird. Cînek